Вӑйлӑ ҫар, ҫӗршыв мӑнаҫлӑхӗ. Унӑн никӗсне вара ҫар комиссариачӗсем хываҫҫӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ тытӑм йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫавра ҫула халалласа паян тӗп хулара савӑнӑҫлӑ пуху иртрӗ. Унтан тин кӑна пирӗн корреспондент Леонид Петров таврӑнчӗ. Ҫар ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ҫынсем тӗп хулари трактор тӑвакансен культура керменӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе халӗ пурнӑҫлакансемпе пӗрлех отставкӑри офицерсене, ветерансене тата кадетсене курма пулать. Хӑнасем йышӗнче ҫавӑн пекех правительствӑра ӗҫлекенсем, тӗн ҫыннисем. Пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлессинче ҫар комиссариачӗсен пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Енрен салтака каякан каччӑсем яланах хисепре пулнине, республика тата Раҫҫей чысне ҫӳллӗ тытнине каларӗ. Раҫҫей историйӗ кӑткӑс та тумхахлӑ. Унӑн пӗрре мар тӑшмансенчен хӳтӗленме тивнӗ. Апла пулин те вӑл кашнинчех йывӑрлӑхсене парӑнтарса хирӗҫ тӑруран чыслӑн тухнӑ. Ҫакӑнта Чӑваш Ен ҫыннисен тӳпи те пысӑк. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кӑна республикӑран 208 пин ҫын кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри киле таврӑнман. Афган вӑрҫипе хӗрӳ точкӑсенче, ҫӑлав операцийӗсенче пирӗн ентешсем пӗрре мар хӑйсен хастарлӑхне кӑтартнӑ. Чӑваш Ен кашни ҫулах призыв планне пурнӑҫлать. Ҫуркунне республикӑри 1300 ытла каччӑна салтака ӑсатмалла. Ҫар комиссариатӗнче ҫак тӗллеве туллин пурнӑҫлассине шантараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫамрӑк ачасем контрактпа служить тума пултараҫҫӗ, военный училищӗсене хатӗрленеҫ, ҫар специальностӗсене ДОСАФра вӗренсе пӗлӳ илеҫ. Зарница, Орленок питӗ пысӑк шутра пыраҫҫӗ. Вот Муркаш шкулӗнче пирӗн кадет, кадетский классем пур. Уявра ҫар комиссариачӗсенче ӗҫлекенсене, ҫамрӑксене патриотла воспитани парассипе тӑрӑшакансене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем уяв концерчӗ парнелерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.